What started as COVID-19 social relief of distress during one of South Africa's most difficult times has grown into a remarkable story of resilience, determination, and hope. At just 34 years old, Zandi Sam Hwebi from Tsakadu in Kwachachu village in the Eastern Cape transformed a temporary lifeline into a thriving farm in her future, building a successful piggery and poultry farm that now provides sustainable source of income and creates opportunity for others. Her journey is a powerful reminder that with vision, hard work, and determination, even the smallest beginning can lead to lasting change. From a COVID-19 SRD recipient, Hwebi's story is proof that resilience can turn adversity into opportunity and hope into a lasting legacy. UZandisa Mrhwebi, ndizalelwa kwilali yakuTshatshu, ndakhulela kuyo, ndafunda apha. I-high school ndayoyifunda eZibeleni. I-university ndaya eCPUT. I studied events management. But I dropped out due to financial exclusion ngalanyaka. Then I went to stay in Pretoria with my late aunt. Yayisoloko khona le voice ethi go home and start farming, but bendingayi-understand because andinguye nomuntu ekuthiwa ukhuthele. So I used to ignore it, ndiqonda uba ndizithini mna i-farming ndingakhuthelanga nokhuthayo. And then 2021 I finally listened to Le Voice. And then ke ngoku ndathatha imali endandinayo. I think kwenza because noba 400 each, zazingekaduri kangaka ii-piglets. Ndandingasebenzi ePretoria, I wasn't working. Qha ke ngoku kuba ndandihlala no-anti wam ezi 350 uphuma kwazo ndandingasebenzisi. I wasn't buying food, ndandixhomekeke ku-anti and wayengamandi, and naye wayenga-expectanga contribution because I was not working. And then ndabuya nayo inoba yayi-5,000 and something. I came back and then ndayothenga ihagu eziyi-6, zaziyi-6. Ndathenga i-male kuqala, and then ndathenga ii-females eziyi-5. Xa zina-7 days fanekele uzinike i-iron, yonke laa nto. And then ndifila ke ngokuba yho ukutya. Ndafumana umsebenzi nje i-temporary clerk, ndayincedisa ke ngoku nakuyo. Ndabe ndisenza ne-research ke uba how to take care of pigs naxa zigulayo noba zikhuliswa njani. Wabo brother wam ke ngoku sathutha because zimesi mos. Ekhoyo phofu yi-market, like i-challenge more than any other challenges qala ibiyi-market. After ezaguni I added i-broilers, and then broilers I added layers, which I have right now. I have layers. And then i-issue yespace ke ngoku eyona nto endiyifuna kakhulu si-structure, because I go out there ndibuza uba bafuna ntoni, mhlawumbi xa ndibasaplaya ngamaqanda or iinkukhu. It's the same thing as we want you to comply, and then ube ngumntu o-consistent. Xa sithi sithatha i-product yakho ungathi mbomso ayikho. And then ke ngoku it comes back to i-issue yespace. There's land, yabona mos, there's plenty of land. Uba beniqaphele ngakule ndlu, the black house enkulu, there's open land. So I have that land, but I need to build the structure and fence it.
umasipala, which year was it now? 2024. Yabona si-structure ne? Yasibona masisi. Befikile bandinika izinto zokwakha. Ndanditshomi ngoba abanesele ezinkukhu, and then bandicela ukuba no, do not sell them. Kudala. I think it's the love. It's the love that keeps me going. Because izinto ezizayo ziye zithi 35 kuhla, but still ndiphinda ndithi kwakuzo bengekho ndicaba iyafumaneka. Frustrating. Ndisabe esendinayo ne-bias. Iinkukhu kuqala and see if loo mali yazo ayinawunceda na. Not only i-farming umntu angayiqala. Yazi ngoku kukhona izinto like ezithengiswayo, there's a lot, there's network marketing, mna ndisoloko ndithi yazi ngasi even if awuphangeli but sell something. Ewe abantu abazusoloke bekubhatala or bekusapota, but I think ukuzama better than ukuhlala, because even if uthi kunzima uthengisa, but I think kunzima kakhulu uhlala ungabi nanto yenzayo ngokuba frustrated kakhulu, you're not busy, you have the time, still awunamali. So mna I would advise uba iwesi ke ngoku izinto ezithengiswayo, you can start them with imali ezincinci. It's not a lot. Kweza 370 umuntu angayibeka like I did nje, noba 2 months noba 3 months, and then buy a stock of something that you can sell, even if there's ikhupheli ngapha, but ngoku to try and raise a capital. Nje uhluleke uzamile, ungahlali uthi waiting on getting a job, because leyo into clearly ayenzeki. So masingahlaleni akumnandanga uhlala. Ewe nee-businesses azihambi kakuhle, but I think ukuhlala kukhona kuwesi.